Haleluya. Verse 3. Yes. Ehe. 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 Haleluya. Muthu a sa ita u dovha u bebya, muvhuso wa Mudzimu ha koni u vhona nga aya maṱo. Haleluya. U bebya ndi u ita mini? U bebya ndi u tshidziwa. U bebya, u tshidziwa ndi mini? U tshidziwa ndi u hangwelwa zwivhi. U hangwelwa zwivhi ndi mini? Ndi u vhofhololwa zwivhini. U vhofhololwa zwivhini ndi mini? Ndi u wana Mudzimu. Haleluya. Vha vhofhololwa zwivhini vha wana Mudzimu, mara vha kha ḓi vha zwivhini Mudzimu havho. Haleluya. Zwino u mbebo u khou ndi uri Jesu u mu vhudza nga mbebo. Haleluya. Hezwi vhone vha tshi khou bva kha muvhuso wa Sathane, vha tea u fa kha muvhuso wa Sathane, vha bebya kha muvhuso wa Mudzimu. Haleluya. Hangeini vha pfuluwa nga u fa, hafha vha dzhena nga u bebwa. Haleluya. Vha sa bebya a vha dzheni khavho, ende a vha nga u vhoni. Haleluya. Mbebo heyi, haleluya, hai zwi a ḓifhelela man kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ane a sa thu wana heyi mbebo nga uswa. Haleluya. U bebya nga uswa ndi u tshidziwa. U tshidziwa ndi u vhofhololwa zwivhili. U vhofhololwa zwivhili ndi u wana Mudzimu. Haleluya. Ṋamusi Mudzimu u ya wanala kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vhane vha sa thu mu wana, vha mu wana hoyu Mudzimu Ramaanḓaoṱhe. Haleluya. Arali vha nga mu wana vha ila zwivhi. Arali vha nga mu wana vha pfuluwa shangoni ḽa vhuvhi. Haleluya. Ngauri hu pfi vhoṱhe vho bebwaho nga Mudzimu a vha koni u ita zwivhi, ngauri mbeu yawe i dzula kha vhone. Haleluya. A vha koni u ita zwivhi. Haleluya. Ngauri vho bebwa nga mini? Nga Mudzimu. Ende vha sa bebwa nga Mudzimu, hoyu muvhuso a vha nga u vhoni. Haleluya. Muvhuso wa lini na lini. Nikodimo u khou pfa ngaho ngoho ndi a u vhudza, wa sa ita u dovha u bebwa, muvhuso wa Mudzimu a u nga koni u vhona. Haleluya. A bva tshi tshimangadzo mani. Ene u ḓivha ndovhedzo. U ḓivha zwa uri a ene o lovhedzwa ndi mufunzi ane a ḽisa tshilalelo, ndi mufunzi ane a vha na phutheo. U a ḓivha zwa uri maṅwalo a vhala, mara ṋamusi u khou bva nga tshiṅwe tshimangadzo tsha u bebwa hafhu. Haleluya. Tsha u pfuluwa zwivhili. Haleluya. Tsha u tshidziwa, tsha u wana Mudzimu. Haleluya. Heḽi fhungo ḽa u wana Mudzimu, Mudzimu a vha nga mu wani nga murahu ha ḽivhiḓa. Mudzimu u wanala zwino. Haleluya. U wanala fhano shangoni Mudzimu. Haleluya. Vha mu wana fhano shangoni, vha tshila naye, vha tshimbila naye, vha lala naye, vha vuwa naye, vha shuma naye. Vho mu wana Mudzimu. Haleluya. Ende vha mu wana Mudzimu ndi uri vhuvhili vha mu wana fhano shangoni, a vha dededza, vha tshi pfa a ṱuwa navho ṱaḓulu, vha yo tshila naye ṱaḓulu. Haleluya. Vha khou mu wana fhano, vha tshila naye, vha ṱuwa naye vha yo tshila naye ṱaḓulu. Ndi Mudzimu, vho mu wana nga u bebwa havho. Haleluya. Not nga u ngwadamedziwa maḓini, hai khona. Hafhaḽa maḓini ri a lovhedzana, ro ri roṱhe ri tshi khou lovhedzana ri vha dzi u silinga hafhaḽa nga ngomu maḓini, ra bva na u silinga hashu. Haleluya. Ai hafhaḽa rine ra ro lovhedziwa, kereke ro dzhena dza vha ṱhana mara dza sa ri bvise vhuvhili. Haleluya. Ra ḓivha ri nga ngomu kerekeni ri tshi isa tshanḓa ri tshi khaḓa nga ngomu hashu ri khou kweta uri vha mbone sevisi i tshi bva. Mara ṋamusi heyi mbebo ya ri wana heyi, heyi mbebo nga uswa ya ri wana ya u hangwelwa zwivhi, ya u pfuluwa zwivhini, ya u wana Mudzimu. Haleluya. Ra mu wana na riṋe ra vhofhololiwa. Ra vho ḓifheliwa. Haleluya. Nga Jesu wa Nazareta. Haleluya. The next verse. Kha ri ye kha verse i tevhelaho. Haleluya. Arali heḽi ḽiipfi vha ḽi funa, ḽa vha ḓifhela, ḽi a vha beba hafhu, ḽi a vha ṋea zwine vha vha zwi ṱoḓa, zwine vha zwi lila. The next verse. Verse 4. Yes. Nikodemo a amba nae a ri, Yes. Muthu a nga kona hani u bebwa o vhalaho? Ehe. Muthu a sa koni u dovha u vhuyelela muvhilini wa mme awe a bebwaho. Ehe. Yesu a fhindula a ri, Yes. Vha u kona u vhudza. Eh. Muthu a sa bebiwa a tshi bva maḓini na muyani ha koni u dzhena muvhusoni wa ṱaḓulu. Haleluya. A tshi bva maḓini na muyani ha koni u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Ndi heyi ndi kheve ine ya khou xedza shango ḽoṱhe. Vhathu vha khou pfa unga haya maḓi ndi maḓi a mutale, ndi maḓi a mulambo wo imaho ngauri matsina u vhangiwaho maḓi mafhungoni. koni. Haleluya. Ane a tea u vha beba hafhu. Haleluya. Nga ipfi. Haleluya. Zwino vhone vha xela wa bebiwa muyani. Haleluya. Wa vha tshivhumbwa tshiswa. Upfi a re kha Kristo Yesu ndi tshivhumbwa tshiswa, zwilala zwi a fhela, ha bvelela zwiswa. Haleluya. Ee, ndi uri wa tshimbila na iwe u tshi khou tshimbila kha shango heḽino u tshi zwi ḓivha zwa uri ndi khou ya muḓini wa Mudzimu. Yesaya muporofita a ri ṱoḓani Yehova a tshe wa wanala, mu vhidzeleleni a tshe tsini, mutshinyi nga a laṱe nḓila dzawe. Hezwi ndi khou pfi nḓila, nḓila, nḓila hu ambiwa vhutshinyi. Hohu vhutshinyi vhune ra vha khaho ndi yone dzinḓila. Haleluya! Dzo fhambana hedzi dzinḓila. Vhaṅwe vha kha nḓila dza mahalwa, vhaṅwe vha kha nḓila dza vhupombwe, vhaṅwe vha kha nḓila dza u silinga, vhaṅwe vha kha dzifhio. Kha dzi laṱiwe. Haleluya! U vhuyelele ha Jehova uri a u hangwele. Haleluya! Ndi musi muporofita Yesaya a tshi khou porofita, ṱoḓani Yehova a tshi wo wanala, mu vhidzeleleni a tshe tsini, ngauri zwino u tshe ṋamani, u tshi kha ḓi kona u ambara marukhu, u tshi kha ḓi kona u ambara tshikete, ndi Yehova u kha ḓi vha tsini na iwe. Ngauri hu ḓo swika tshikhathi tshine Yehova a ḓo vha kule. Vho no vha hafhaḽani kha zwiṱirikota be sibadela hafhaḽa, u tshi vho tou vhidzelela vhonese, vhonese, ri si tsha amba ipfi vhonese, u tshi vho ṱoḓana na thuso, thuso i si tsha sendela tsini. Mara tshifhinga tsha u lugisa ndi tshino, tshifhinga tshine wa khou ṱoḓa Jesu wa Nazareta. Vho no vha hafhaḽa kha kuṱirikota bede u si tsha kona na u ḓifhindulela. Hai, riṋe ri tshi vho sokou ḓa ra vhea boḓelo ḽa khoḓiringi ra ri vha ḓo sala vha tshi nwa. Ri tshi zwi ḓivha zwo na tshanḓa tshi tsha kona u tatamuwa. Mulomo wa ṱama wa ṱama lwo tshoṱhe. U ṱoḓa muvali. Iṱo ḽa vulea a ḽi tsha kona u vala. Ḽi ṱoḓa muvali. Mara ra ri vha ḓo sala vha tshi nwa. Na manese a zwino ngauri a kona a ri a dzi khou gaspa dzi khou shavha u fa. Ṱoḓani Jehova tshi wo wanala, mu vhidzeleni a tshi tsini, mutshinyi nga laṱe nḓila dzawe. Hei mutshinyi nga laṱe uri u tshi nyaga u wana heyi mbebo, number one tshithu tsha u thoma uri u wane heyi mbebo ndi u shanduka. Ndi step number one. U shanduka ndi mini? Ndi u ṱutshela. U ṱutshela ndi mini? Ndi u posa fhasi. U posa fhasi ndi mini? Ndi u furalela. Haleluya! Wa mu tevhela Jesu u tshi ya ngae u tshi khou mu ṱoḓa uri ndi khou ṱoḓa u hangwelwa zwivhi, ndi khou ṱoḓa u bebwa hafhu. Wo posa fhasi, wo vhea fhasi. Jesu ndi a tshi wana vhaṱhangana vhala vha khou rea dzikhovhe uri ntevheleni. Haleluya! Ḽeneḽo ipfi tshumelo ya hone yo ngo vha kundaho, yo sokou tou vha ya uri ntevheleni. Ha ngo vhuya ri haleluya, o sokou tou swika ri ntevheleni. Vha tevhela. Haleluya! Vha posa fhasi mambule, vha posa fhasi dzikhovhe, vha sia gumba hanefhaḽa, vha mu tevhela. Haleluya! O ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Petro uri, A, Murena, riṋe ro sia zwoṱhe, ri ḓo wana mini? Haleluya! Ro sia zwoṱhe, ri ḓo wana mini? Haleluya! A ri, Hei, ni ḓo wana vhomme na dzikhaladzi na vhokhotsi na dzinnḓu kha heḽinoni, mara kha ḽi ḓaho heḽia ni ḓo vha vhavhusi na wana vhutshilo vhu sa fheli. Haleluya! Kha heḽi ḽine na khou ya khaḽo. Zwo ralo, zwino zwo vhifha vhukuma vhone vha tshi ri vha khou rabela Mudzimu vha songo ṱutshela. Zwo vhifha vhukuma vhone vha tshi ri vho bebwa hafhu ngeno vha songo posa fhasi. Haleluya! Uri u ṱutshela ndi u posa fhasi. Tshithu tsha u thoma ndi u shanduka, tshithu tsha vhuvhili ndi u tenda wa kona u wana u bebwa nga huswa. Haleluya! Step one, wa kanda wa shanduka. Step two, wa tenda wa wana u hangwelwa zwivhi, wa wana mbebo nga huswa. Haleluya! Kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi i hone mbebo nga huswa hafho kha vhane vha khou i ṱoḓa, ya mbilu ya lugisiwa. Haleluya! Kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi khou amba ngauri ṱoḓani Yehova a tshe wa u wanala, mu vhidzeleleni a tshe tsini. Mutshinyi nga a laṱe nḓila dzawe, hezwo zwiito zwau zwine wa ḓivha zwa uri hezwi zwanga a zwi ḓivhiwi. vha wane heyi mbebo nga huswa. Haleluya. Heyi mbebo nga huswa. Vha tea u pfuluwa kha heḽo shango. Haleluya. Arali vha sa thu hangwelwa zwivhi, haleluya, vha kha muṅwe muvhuso, vha muvhuso, vha kha muvhuso wa tshikelelo. Hafho kha uyo muvhuso vhone vha tou vha ifa ḽa Saṱhane. Uri vha bve kha heyo tshiimo hetsho tsho vha ifa ḽa Saṱhane ngauri a vho ngo hangwelwa zwivhi, vha tea u bva vha ḓe vha vhe ifa ḽa Mudzimu. Vha wane Mudzimu vha vhe ifa ḽawe. Haleluya. Vha sa thu hangwelwa zwivhi vha zwi ḓivhe khonani yanga. Na musi vha nga kuvhanganya zwoṱhe mani, ra nga vha kuvhanganyela vhasadzi arali vha tshi funesa vhasadzi, ra vha kuvhanganyela vha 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 milioni. Mara arali vha nga fa vha kha itsho tshiimo, vha ifa ḽa Saṱhane. Mara ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, Jesu wa Nazareta u fhano, o ḓo pembeledzana na dzimbilu dzavho lini. U khou ḓo pembeledzana na dzimbilu dzavho lini. Hu pfi, Iḓani kha rie. Hafho hune ha pfi a huna maṱhupho kha vhathu vha hone, a vha ḓivhi lufu, a vha ḓivhi u vhaisala, ndi vho swikaho kha hoyo muḓi, muḓi wa zwivhuya, muḓi wa lini na lini. Vho dzhena khawo vho fhumula, vho awela. Haleluya! Mara zwino vhone vha nga fareledzea kha mini nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi? Hupfi muthu zwi ḓo mu farisa mini a tshi fuwa shango ḽoṱhe ngeno muya wawe u tshi yo lovha? Vhone vha fariwa nga shango. Hezwi zwa shangoni zwi a fhela, hezwi zwa shangoni zwi sala nga ngeno. Vhone vha ai arali vhone vha nga fa vha tshi kha ḓi vha tshivhotshwa tsha shango, vha vha tshivhotshwa na phanḓa ngei vha ya lufuni lwa lini na lini. Haleluya. Vhakoronika, Dzikoronika 7 verse 14. Haleluya. 7 verse 14. Yes. Yes. Verse 14. Amen. Vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga. Haleluya. Ri vhale tshipiḓa nga tshipiḓa. Vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza. Haleluya. Vhathu ndi vha Mudzimu. Ende vhathu vha vha Mudzimu Vha vho tou tswiwa. Ndi ngazwo ro vha ri si tsha kona u humela ṱaḓulu arali hu songo vha na ane a bva ṱaḓulu. Hoyu we a fhiwa o funa shango zwingafhangafha, a vhuya a ṋekedza murwa wawe mubebwa a eṱhe uri vhoṱhe vha mu tendaho vha si lovhe, shango vho tshila tshoṱhe. Arali Jesu a songo ri tevhelela, ro vha ri vha u, ro vha ri vha u fa, ri vha u ṱuwa tsini na Mudzimu ra ya tshivhasoni tsha lini na lini. Mudzimu a zwi vhona zwo ri vhathu vhanga, ndaka yanga, ifa ḽanga ḽi khou fhelela tshivhasoni. Haleluya! Davida ane vha tsela vhudzula vhafu vha tshi khaḓiwa nga lufu, lufu lwo fara tshinepe lu tshi khou vha khaḓa lu tshi vha isa tshivhasoni tsha lini na lini. Vha ḓivha vhana vha vhathu vha tshi khou lila vho hwala zwanḓa nṱha ha ṱhoho vho ṱovhowa zwo ri Mudzimu we a ri ḓisa shangoni a ri nga dovhi ra mu vhona. Vha tshi khou fara iṅwe nḓila ine i phanḓa ndi swiswi vha tshi swika khayo vha pfa mukosi nga phanḓa nga ngei vha havho vhe vha swika kha itsho tshivhaso vha songo lugisa vha pfa mukosi wa hone vhanna na vhafumakadzi vha khou lila vhakegulu na vhakalaha vha khou lila kha itsho tshivhaso. Mara kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, pfi vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza. U ḓivhuyedza ndi mini? Ndi u ḓisola. Wa ḓivhona zwo ri na mulandu, wa ḓivhona zwo ri ho ngo luga, wa ḓivhona zwo ri ho ngo fanela, wa ya kha Mudzimu uri Mudzimu wanga mpfarele mani, ndo ita ngo sa ḓivha. Upfi vho tshinya vhoṱhe, vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha Mudzimu. Ndi ngazwo vha itwa vho lugaho vha ḓo lugisiwa musi vha tshi tou tenda. Haleluya, haleluya. Ri tenda ipfi ḽa Mudzimu ra yo swika kha hoyo muḓi. Haleluya. Wena. Kudepanye kwesivaye onaiswa isiliti ona abu uyelaka buya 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 mntwana buya yerekaye musumu sukul yulibala wena abuye chikubonera vachenge vakugidima chivi chavanamera chichikovasoka chichikoivaisa chivazoni mudzimoima kuvidzerera evacheke kuna gondo rine ravagondolekekwa rine vava richiviri nayo rishumo. Haleluya! Vathu vanga vane va vhidzwa nga dzina langa vha tshi ḓo ḓi vhuyedza vha ita mini? A ri uri vha ita mini? Haleluya! Vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga Yes. vha tshi ḓo ḓivhuyedza, Ehe. vha rabela. Yes, hayi, va rapela. Haleluya! Ri tshi ḓa ri khou ḓo ḓi vhuyedza ra rabela ri tshi khou ṱoḓana na mini? Haleluya! Vha ṱoḓa tshifhaṱuwo. Ehe, ra ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Haleluya! Ndi tshone tshithu tshihulwane tsha uri ri ṱoḓane na Mudzimu a tshi khou wanala, ri ṱoḓe tshifhaṱuwo tshawe. Haleluya! A thi ri arali ra nga ṱoḓa tshifhaṱuwo tshawe ro laṱa, ro pfuluwa, ro litsha, ro ṱutshela Mudzimu, ri a ṱangana naye. Haleluya! Habe tshine khou ita uri ra sa ṱangane na Mudzimu ndi tsha uri a ri khou nyaga u ṱutshela. Haleluya! Ri khou ḓi nyaga u rabela Mudzimu ro hwala dzi suitcase dza Sathana ri tshi khou ya kha Mudzimu nadzo. Hayi, Mudzimu a lavhelesi ende upfi apfi thabelo ya muita zwivhi. Haleluya! Haleluya! Upfi u hangwelwa ane a zwi bula a zwi laṱa mutsumba zwi a tshinya a vuledzi tshithu. U hangwelwa ane a zwi bula a zwi laṱa. Kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi hanefha kha ḽeneḽi Jesu a tshi khou mona mona afho, a tshi khou fhira, a tshi khou ya nga ngei, a dovha a fhira a ya nga ngei, a vhona vhotsheke vho sokou ṱungufhala, uri tshete iḓa ri rovhedzana, iḓa u vhonale ari muvhuya, u vhonale arali iwe wo luga, ri rovhedzane afha. A khou ya hangeini, munna wa mavhadzi zwanḓani o akha uri lavhelesa kha nṋe, upfi vhunga Mushe o imisela ṋowa nṱha sogani, murwa muthu o fanela u imiselwa nṱha sa zwenezwo. Na riṋe ri khou imisela Jesu wa Nazareta nṱha uri vhanna na vhafumakadzi vha sedze khae, vha ise mihwalo khae, vha ise vhutshinyi khae, mulandu vha tshi hwala zwivhiso ngeno na dasbini ḽine vha tea u posa khae. Hu khou itea mini? Haleluya! A masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi vho dzula ngo ralo, arali vha tshi zwi funa, vha zwi kholwa, vha zwi tenda, Jesu wa Nazareta u a vhea vhuṱanzi kha vhone. Takala ṅwananga, wo hangwelwa zwivhi. Takala ṅwananga, ḽiṱupho ḽau ḽo fhela. Takala ṅwananga, muṱa wau wo dzudzanywa. Takala ṅwananga, wo vha na mushumo. Haleluya! Kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi a tshi khou mona mona afha Jesu wa Nazareta, upfi vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓi vhuyedza vha rabela vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tshanga, ndi ḓo ita mini? Haleluya! Vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tshanga. Yes. Vha laṱa nḓila mmbi dzavho. Ehe, khezwo vha laṱa nḓila mmbi dzavho. Nḓila mmbi dzavho ndi vhutshinyi. Vhutshinyi ndi vhunzhi. Hu na vhutshinyi ha kutshimbilele, wa vhona muthu a tshi tou tshimbila uri u tshi vhona na milenzhe na zwanḓa na uri na dzirogo dzi tshi bvumela uri u tonga hoyu muthu, ndi kutshimbilele. Haleluya! Hu na vhutshinyi ha kutshimbilele, ha vha na vhutshinyi ha kuambele. U tshi amba iwe ndi uri u tonga u tsha kona u amba na Tshivenḓa, uri wa amba u tonga tshikhuwa tsho ḓala kha iwe, ndi vhutshinyi ho. Haleluya! Vhuṅwe vhutshinyi ndi ya maṱo, ha u vhona, ha lavhelesa. Haleluya! Ndi vhutshinyi. Haleluya! Vhuṅwe ndi ya madzulele. Haleluya! Wa si dzule nga nḓila yone. Haleluya! U phanḓa ha Mudzimu, u si Mudzimu, wa sa dzule nga kudzulele kwao, ndi vhutshinyi. Haleluya! Vhutshinyi ndi vhunzhi. Haleluya! Ai, kha vha lavhelese mani Jesu wa Nazareta o bvelela ṋamusi kumaka kumaka vhone vhone keli nduri vha khou kumedza, vha khou kumedza. vhudza vhathu mafhungo a uri vhathu vha tshi ḓa sevisini vha kumedza nga maanḓa mara arali vha to swika vha ṱalela muvhangoi na maṱo oṱhe a bva a fhelela a vha nga kumedzi a vha nga eḓeli khofhe a dzi nga vhali u swika muvhango u tshi fhela mara u koniwa ipfi na mudzimu ḽine ḽa lamulela vhutshilo havho ndi hone vhone vha khou fara khofhe vha khou lora dzimu next verse Ndi ḓo vha pfa ndi ngeno ṱaḓulu. ndi ḓo vha pfa ndi ngeno ṱaḓulu nda ita mini Nda vha hangwela zwivhi zwavho. aha nda vha hangwela zwivhi zwavho haleluya nda vha hangwela zwivhi zwavho vha hangweliwa zwivhi nga iṅwe nḓila vha bebya hafhu nga iṅwe nḓila vha tshidziwa nga iṅwe nḓila vha vhofhololwa zwivhini nga iṅwe nḓila vha wana mudzimu haleluya ndi nnyi a sa funi u wana mudzimu afha ndi nnyi a sa ṱoḓi u wana mudzimu ndi nnyi ane a khou tenda haya uri ṋamusi wa hangwelwa zwivhi ndi nnyi ane a tenda haya e a rafha tshanḓa tsha yehova tshi dzumbululelwa nnyi ṋamusi tshi a dzunguluwa hafha kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi kha uyo na uyo ane a tenda haleluya vha wane u hangwelwa zwivhi vha imbelele dza dakalo vha tshi khou dzhena muḓini muḓini wa mudzimu haleluya tshi ri humbula ngazwo muya wa muya wanga o humbula ngazwo humbula ngazwo mbilu yanga o tshiṱhavhelo tsho fhelela ima phanḓa humbula ngazwo humbula ngazwo muya wanga vha humbule ngazwo vhone vho dzula vha tou ralo zwori tshiṱhavhelo tsho fhelela kha thanda ya tshifhambano jesu wa nazareta a gonya na milandu ya vhone na vhutshinyi ha vhone uri vhone vha kone u vha na vhutshilo vhu sa fheli vha kone u vha na mulalo wa lini na lini ngauri ndi ene ni mulalo muṱani vha tshi dzhena vha lumelisiwe nga dzikhuhu dza vhone ngauri vha ḓo vha vho dzhena na tshilidzi tsha jesu wa nazareta haleluya vha humbule ngazwo vho dzula nga u tou ralo uri arali lufu lwa nga ngwana ndi kha ḓi vha kha ikona ndi ḓo fhelela gai arali lufu lwa nga ṱangana na nṋe ndi sa tu hangweliwa zwivhi mudzimu a sa tu mpfumelela u vhutshinyanga ndi ḓo fhelela gai kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ṱoḓani jehova a tshi wa u wanala mutshinyi nga laṱe haleluya mutshinyi ri na khuluku ya kale na kale i no khou khuluka vhanna na vhafumakadzi haleluya i ri kha vhafalela vhone vha fana tshiḓani vha tshi tsokota na tshitsokota tshi sina mafhi nga ngomu mara ḓamu ḽa vhukuma jesu wa nazareta ḽine vhone vha tea u mama khalo ḽi vhone uri vha kone u wana vhutshilo ha lini na lini vha ḓitambudzela mini mukomana wanga vha ḓitambudzela mini shaka ḽanga vha kone tsha u ḓa kha jesu wa nazareta uri a vha rule mihwalo vhone vho gagaḓela vha kone zwi ḓo to fhelela gai ngauri a vha eḓeli no eḓela haleluya litsha vha khou ḽi vhona mara jesu u khou nyago vha rula mihwalo yo to ralo zwi ḓo fhelela gai haleluya uḽa mulandu wo imaho ngei u ḓo fhela nga mini haleluya iyo tshambo ye vha i fara vha khou i ḓo fhela nga mini kha vha vhee fhasi vha ḓe kha jesu wa nazareta haleluya vhaṅwe vha sokou ḓo lila sanga zwi na muṅwe hai kona jesu fhano haleluya hezwi a tshi khou ṱhapea heḽo ḽiṱuko a khou ri vha mu humbule vha humbulene zwori o gonya kha thanda ya tshifhambano jesu wa nazareta afhanani vhanna na vhafumakadzi vhaṱhannga na vhasidzana vha hetsho tshifhinga vha tshi khou ṱalela khosi vha tshi khou ṱalela ngwana ya juda i khou ṋekedza vhutshilo hayo kha tshifhambano haleluya tshi kumedzela muya wayo tshi khou itela nṋe na vhone kha vha humbule ngazwo kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ai uri uri hezwi vhaṅwe vho no fhelela makandoni mara zwino vha vho thoma u dia tshandeke vha khou ya murahu vha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha khou ya murahu vha vho vhona evangeli tshi tonga yo no vha na swiswi a vha tsha vhona tshedza phanḓa havho vha khou dia tshandeke vha tsha hai kona kha vha ye phanḓa kha jesu wa nazareta vha vha ni mbebo ine ra khou amba ngayo mbebo nga huswa arali vha i wana dakalo ḽi a dzula kha vhone a vha a vha humbule mani nga nga mbebo ine muḓini ho bebiwa ṅwana a thini vha ḓo wana malelo o kabiwa o kabiwa matshena tshena vhakegulu vha tshi takala vha tshi lidzana mifhululu